¿Cómo hacer un cuerpo? Muchos se han preguntado de cómo hago un cuerpo. Bueno, algunos ya saben hacerlo, pero les voy a explicar a los que no saben. Recuerden que deben seguir mucho este canal. Así, empecemos. Así que vamos a empezar haciendo, ¿cómo se llama? Un círculo acá. No importa si les queda muy disparejo, porque solo es un boceto de cómo hacer el cuerpo. Después van a hacer como un triángulo así al revés. Le van a hacer unas cositas acá. Miren, acá. Perdón si me tapo, que si mi mano... Ahí saben que... Miren, acá. Ya hicimos el círculo, ¿no? Vamos a hacer esto. Entonces, el triángulo tiene que ser así. Este es un boceto de mirando para abajo. Vean que lo estoy haciendo medio chueco. Listo. Ahora le vamos a poner unas cositas acá, como para terminar la cara. Aquí está la cara. Y no sé qué le vamos a poner. Bueno, eso. Ahora el cuerpo. El cuerpo es una parte muy difícil, amigos. A mí me costó trabajo hacer el cuerpo, porque imagínense todo lo que trabajé haciendo el cuerpo así. Ahora se le tiene que poner, ¿cómo se llama? Un triángulo, como el que hicimos antes, así, como si tuviera, no sé. Lo ponemos así. Ahí está, pues. Ahí está. Vamos a completar así las piernas. Las piernas me costó más que el cuerpo. Las piernas se tienen que hacer así. Listo. Ahora solo le hago esto. Ahí está. Tiene que ser lo mismo con antes. Listo, ahora con los brazos. Bueno, fijan que acá no hay zapatos, piernas, pies. Imaginen que ahí no. Okay. Imaginen que acá hay una falda, no sé, está bonito. Pero no. Acá le vamos a hacer unos brazos. Si me quedé en FK un momento, es que porque estaba pensando que voy a hacer después. Aquí. Ahora, las manos. Un día voy a hacer, ¿cómo se llama? Un tutorial de cómo hacer manos, como yo los hago. Perdón si mi mano está tapando. Es que como que no sé cómo quitar mi mano, pero sí. En las rodillas se les hace una bolita como sus rodillas. Acá ya terminamos el cuerpo. Ok, lo vamos a poner acá. Listo, el cuerpo ya está hecho. Imaginen que esto no está. Ahora ya le pueden poner su cabello, todo. Solo que lo tienen que hacer con un lápiz, porque esto se tiene que borrar para poner el cabello, su ropa, todas esas cosas. Ok, y perdón si me pongo un momento en AFK. Acá una coleta, dos coletas, así como quieran. Y así le ponen un top, una blusa, no sé qué le quieran poner. Pero así se hace un cuerpo, chicos. Recuerden que yo soy Jania.
Recuerden también suscribirse, darle like a mi canal, seguirme y chao. Bye.